Laptop. Kupiła se laptop baba, fest się tymu radowała, że nie będzie już synkowi głowy z komputerem zawracała. Pół roku se już tak kliko, po naszej klasie też się smyko, wszystko pooblatuje i tak czas marnuje. Ledwo rano oczy otworzy, już myśli, co zaś tam kiery tworzy. Tu se kliknie, tam zaś wlezie, przed południem z neta nie wylezie. Na wieczór się znerwowała, jak zaś laptop załączała. Nic nie widzi, co jest grane, wszystko samie rozmazane. Wszystko czyjsie się i skoko. Co ty poczniesz z tym boroko? Nasza klasa się straciła. Co teraz będziesz robiła? Tak se myśli, kombinuje. Przeca nic to nie kosztuje. Mam gwarancjo jeszcze przeca. Za rozprawić to poleca. Teraz baba się nerwuje. Na internet nie wlazuje. Nie wie, co się teraz dzieje, a chłop w duma się z niej śmieje. Widzisz, jak żeś głupio była, czas żeś ino tam traciła. Teraz chodzie porobione, posraniane, naważone.